같이 기도하겠습니다. Давайте все вместе помолимся. 사랑하시는 아버지 감사합니다. Бог любви, благодарим Тебя. 오늘도 저희들에게 거룩한 성의를 허락해 주셔서 Благодарим Тебя за то, что Ты дал нам сегодня этот святой день. 1부 예배와 2부 예배를 볼 수 있도록 도와주심을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что мы можем поклониться и до обеда, и после. 우리가 이 세상 살아가는 동안에 항상 우리는 예배 중심의 삶이 되게 하시고 Благослови, Господь, чтобы всю нашу жизнь поклонение было центром нашей жизни. 예배를 드리면서 하나님께 영광과 찬송과 존귀를 돌리며 Господь, мы приносим Тебе всю славу, всю честь, всю хвалу. 우러나르신 하나님의 신령한 말씀을 받고 И теперь мы желаем получить Твое духовное слово. 그 말씀을 받고 한 주간도 살아가게 하여 주시옵소서. И с этим словом жить вперед целую неделю. 오늘도 2부 예배 부족한 종 단위 세워 주셨사오니 Господь, Ты поставил меня на это место. 입술에 기름을 부으사 말씀의 능력과 지혜와 권능을 주시고 Господь, помажь меня, помажь мои уста, дай мне слово мудрости, слово знания, слово истины, 하나님 말씀을 잘 대언하게 해 чтобы я 주시옵소서. хорошо передал его, 듣는 모든 분들이 성령으로 들어 그 말씀이 생명의 양식이 되게 해 주시옵소서. чтобы все слушающие это слово приняли его, и чтобы это слово стало пищей жизни. 드린 예물을 주님 받아 연락해 주시고 Господь, Ты все прими от нас. 물질에 축복하여 주셔서 30배, 60배, 100배 아름다운 열매를 맺게 하여 주시옵소서. Благослови принесенные нами приношения и дай нам пожать плоды в 30, 60 и 100 крат. 예수의 이름으로 기도합나이다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 아멘. 오늘 주보에 나와 있는 것 같이 하나님은 영이시다 하는 말씀으로 말씀을 듣도록 하겠습니다. Сегодня тема нашей проповеди «Бог есть Дух». 하나님은 영이십니다. Бог есть Дух. 자, 우리가 이 하나님의 말씀을 정말로 참 많이 알아야 됩니다. И мы должны очень много знать Слово Божье. 제가 이제 이 두레티아스를 마치고 보면은 이 이제 그 다른 교회에서 오신 분들이 있잖아요. И мы провели Трес-Диас, и было на нем очень много верующих, которые приехали из других церквей. 그분들이 하나같이 이제 그 말씀을 듣지 못했던 말씀을 많이 들었다 이렇게 얘기를 합니다. И почти все они сказали, что мы услышали то слово, которое до сих пор не слышали. 근데 제가 성경에 없는 말을 한 게 아니거든요. Но я же не говорил ничего такого, чего нет в Писании. 그만큼 성경을 많이 안 봤다는 거죠. Это означает только, насколько они не читали Писание. 그래서 우리가 이제 성경 읽기 운동도 하고 또 성경을 많이 보고 이런 가운데서 이제 많이 깨닫고 또 이제 저는 여러분들이 성경을 많이 읽고 나면 그걸 이제 연결을 시켜 드리는 거죠. 계속해서. И вот мы с вами всей церковью читаем Писание, постоянно изучаем его, и я соединяю каждое слово одно за другим. 그 말씀이 영으로 내 머릿속에 들어와야 됩니다. И это слово должно войти в мой дух. 그래야 이제 능력이 나타나고 И тогда будет 그 проявляться в 능력을 нас 가지고 сила. 우리가 세상을 살아가는 거죠. И вот с этой силой мы живем в этом мире. 자, 오늘도 여기 지금 우리가 하나님은 영이시다 하는 것을 이거 우리가 다 아는 말씀이에요. И то, что мы говорим, Бог есть Дух, это всем нам известное слово. 그래서 우리는 하나님을 하려면은 우리 자체가 영인적인 존재라는 걸 이걸 알아야 됩니다. И прежде чем понять, что Бог есть Дух, мы должны прежде всего уразуметь, что мы с вами духовные существа. 이 세상에는 신들이 많이 존재하죠. И очень много разных богов в этом мире. 영적 존재들입니다. Но это тоже все духовные существа. 근데 여기 보면 이제 영이라는 거는 영이라는 거는 영. Когда мы говорим «дух», 영이라는 것은 형상이 없습니다. это означает, что нет никакого образа. 그다음에 이제 물질이 아니죠. И это не что-то такое вещественное, материальное. 그래서 그거를 이제 비물질 무형상이다 이렇게 Мы 얘기합니다. говорим, что это нематериальное и невидимое. 세상에 많은 신들이 있습니다. Очень много разных богов. 귀신도 있고 Есть бесы, 미혹해하는 영도 있고 здесь есть также духи 악한 영도 있고 обольщения, здесь есть злые духи, 거기다 천사도 있고 есть ангелы,
예, 그런데 전부 다 영적 존재죠. И это 그들이. все духовные существа. 그런데 이 영적 존재는 피조물이라는 겁니다. Но 피조물. все эти духовные существа — это творение. 예, 피조물입니다. 피조물. 그래서 우리가 이제 하나님은 영이시다. 그러니까 하나님도 피조물로 이렇게 생각하는 분들이 굉장히 많아요. И когда говорят, Бог есть Дух, то очень многие думают, что значит и Бог тоже творение, 예, одно из этих творений. 하나님은 창조주십니다. Но наш Бог, Он Творец. 예, 같은 영적 존재지만은 하나님은 창조주시고 우리는 피조물이라는 걸 이걸 Несмотря на 알아야 то, что 됩니다. Бог тоже духовное существо, но мы с вами Его творение, 예, а Он 그래서 Творец. 하나님은 인간에게 자신을 볼 수 있도록 창조하지 않았습니다. И Бог, Он сотворил человека не таким, чтобы он мог видеть Бога. 예, 인간의 육안으로는 절대로 하나님을 볼 수가 없습니다. И вот физическими глазами человек никогда не может увидеть Бога. 하나님이 인간을 그렇게 창조하신 거죠. Бог так сотворил человека. 제가 이제 어제 우리 통역들하고 대화를 하면서 이제 이 한국 분들은 그걸 알아요. 호랑이 있죠. 호랑이. И вчера мы готовились с переводчиками, и я приводил пример. 호랑이는 창호지를 못 봅니다. Есть тигр, и он не может увидеть перед собой, если, например, из бумаги что-то сделано, из ограждения перед его 그리고 глазами. Он ее не видит. 닭 있죠, 닭. Или, например, курица. 이 닭이 여기 이제 흔히들 요즘에 문제된 그 대마초 있죠, 대마초. И есть марихуана. 그 대마초 대를 이렇게 보면 이렇게 쭉 이렇게 하면 허옇게 보입니다. И если вот так вот снять листья с нее, то получится, останется такая белая ветка. 그 닭은 대마초를 못 본다는 겁니다. И говорят, что курица вот не видит вот эту вот марихуану. 그래서 이제 그 대마초 이렇게 벗기고 난 다음에 허연 그걸로 가지고 닭을 때리면은 닭이 그 피하지를 못한대요. И вот когда вот этим вот белым очищенным прутиком марихуаны бить курицу, то она не будет убегать, потому что она не видит 그러니까 его. 하나님이 창조하실 때 닭은 못 보게 만들어 놓은 거죠. И Бог, Он сотворил курицу именно таким образом, что она этого не видит. 호랑이도 И 마찬가지입니다. то же самое тигр. 그러니까 하나님이 피조물을 창조하실 때 우리 육적인 육안 이 육안으로 영은 못 보게 만들어 놓은 겁니다. И когда Бог сотворил человека, Он сотворил его так, что он не может видеть своими физическими глазами Бога, Дух. 인간의 눈은 물질만 보게 돼 있습니다. Человеческий глаз, он видит только лишь материальное. 지금 우리가 이제 이 눈을 두고 이렇게 보면은 이 형체가 있고 물질이 있는 그것만 우리가 볼 수 있는 거죠. Человек, когда вот смотрит на что-то, он видит только то, что имеет какой-то образ. 그래서 материи. 인간의 눈은 하나님을 볼 수 없기 때문에 И поэтому, потому как человек не может видеть Бога, 하나님의 나라의 소망도 가질 수도 없고 поэтому человек, он не может иметь надежды на Царство Небесное. 보이지 않으니까 존재하지 않는다 이렇게 말을 Почему? 하죠. Потому что человек думает, раз это я не вижу, значит этого не существует. 그래서 우리가 이 육적인 눈, 육안이라 그러죠. 육적인 눈을 가지고는 영의 일을 알 수가 없습니다. И поэтому физическими глазами мы не можем увидеть духовные дела. 사람이 그 태어나면서 눈먼 자들이죠. 소경된 자들. Есть слепые от рождения. 그 소경된 자들은 색깔을 구분을 못합니다. И эти слепые, они не различают цвета. Они их не 태어나면서부터 видят. 눈이 감겨 있었으니까 Почему? Потому что они с самого рождения незрячие. 빨간색이 어떻고 파란색이 어떻고 노란색이 어떤 걸 잘 Они не 모르죠. знают, как выглядит красный цвет, голубой цвет. Они не различают их. 그런데 또 한 가지는 이 태어나면서 소경된 사람들이 눈을 감고 있으면서도 답답함을 못 느낀다고 그래요. Но при этом, несмотря на то, что они не видят, это их не тяжело им от этого. 네, 절대 불편함이 없다는 거죠. Они не испытывают никакого дискомфорта. 왜냐하면 태어나면서부터 아무것도 안 보이니까. Почему? Потому что они от самого рождения такие. 예, 그런 우리가 영안과 이게 이제 육안이라 그러죠. 그다음에 이 영안이 있다고요. Мы 영안. говорим, что есть духовные глаза и физические. 우리가 눈으로 보는 것을 이제 육안이라고 그러고 То, что мы видим своими 영으로 глазами, 보는 걸 физическое, 영안이라고 합니다. материальное, и есть духовные глаза. 그래서 우리가 육신의 눈으로는 영적인 걸 보지 И 못한다는 거예요. поэтому физическим взглядом мы не можем увидеть духовное. 그렇기 때문에 우리 육신의 눈을 가지고 있는 사람이 영안을 못 보는 걸 하나도 답답하게 생각하지 않습니다. И вот потому что мы имеем только физические глаза, мы не испытываем никакого дискомфорта, когда мы не знаем, не видим духовное. 뭐 마찬가지냐면은
태남에서 소경된 사람이 눈이 멀어도 세상을 잘 모르니까 답답함을 못 느끼는 거하고 Это 똑같다는 подобно 거죠. тому, как незрячие не испытывают никаких неудобств в своей жизни от того, что они не видят. Точно так же и человек, который не видит духовное, он не задумывается об этом. 그래서 우리가 신앙생활을 하면서 이 육안은 있는데 영안이 없는 사람들이 있죠. И есть очень много людей, которые имеют физические глаза, но не имеют духовных. 그래서 이제 이 영안에 대한 거를 얘기를 하면은 오히려 신비주의로 이렇게 몰아버립니다. И поэтому, когда мы говорим о духовном взгляде, о духовных глазах, люди воспринимают это что-то мистическое. 영적인 얘기를 하면은 이상하게 봅니다. Если мы начинаем говорить о духовных вещах, они смотрят на это очень странно. 여러분들 그 이번 TD 때 그 간증 키 조그마한 남자분 간증한 적이 있었죠? Помните, на Трейсдиасе, на прошедшем, свидетельствовал один мужчина невысокого роста. 그분이 굉장히 영적인 얘기를 했습니다. Он говорил очень о духовных вещах. 밤에 잠을 못 자는데 Он говорил, что я не могу спать ночью. 얼마 전에 돌아가신 그 부인이 자꾸 나타나서 자기를 못 자게 한다 그랬잖아요. И во сне ему приходит, каждый раз приходит его жена, которая недавно умерла, и она не дает ему спать. 그거를 그분은 솔직하게 얘기를 했어요. И он говорил как есть. 제가 그날 또 간증했죠. 레닌그라드에 첫 번째가 93년 4년도 갔을 때 어떤 분이 저한테 안수받으러 와서 똑같은 현상을 И 말했습니다. я также свидетельствовала, что когда мы в самый первый раз поехали в Ленинград в 1994 году и 우리- проводили такое же собрание, 우리 приходил 교인들은- точно такой же человек. 우리 교인들은 충분히 이해를 합니다. И мы понимаем его. 그게 영적인 얘기이기 때문에 Почему? Потому что это духовное. 우리 교인들은 그건 다 봤잖아요. И мы все это сами с вами видели. 오늘도 우리가 간증하는 분들 중에서 그 간증을 한번 생각을 해보세요. И точно так же сегодня утром свидетельствовали. 이게 육안을 가지고 있는 사람은 그 하나님의 역사를 영적인 얘기를 하면은 오히려 우습게 봅니다. Люди, которые смотрят на все только лишь физическими глазами, когда слышат духовные вещи, они наоборот усмехаются над этим. 근데 영적인 세계가 분명히 있잖아요. Но мы же знаем, что духовный мир, он существует. 그러니까 이 영안이 없는 사람은 이 지식적인 얘기하는 예를 들어서 뭐 대학 교수라든지 Или, например, когда мы говорим о духовном, а люди, имеющие только физические глаза, 뭐 신학자라든지 например, профессора, теологи, 다 그런 거는 아니지만은 이 Не все. 교수의 말이나 신학자의 말을 더 믿습니다. но люди, которые слышат вот этих людей, они больше верят им. 영적인 얘기를 하면 오히려 신비주의로 본다는 거죠. А если начинаем говорить о духовных вещах, они воспринимают это как мистику. 뭐 기도를 많이 한다든가 Или, например, когда много молимся, 방언 기도를 한다든가 или молимся на иных языках, 영적인 이 얘기를 하면은 오히려 비판합니다. они наоборот начинают гнать таких людей, 왜냐하면 그들은 체험이 없기 осуждать. 때문에 Почему? Потому что они сами не видят. 그걸 비판하죠. И поэтому они осуждают. 그래서 그렇기 때문에 우리는 이 영적인 얘기를 할 때 무조건 비판해서는 안 되는 겁니다. И поэтому, когда мы говорим о духовных вещах, не надо осуждать. 사람들이 그 자기 지식 가지고 얘기하는 걸 가지고 우리가 영적인 얘기를 거기다가 하면 전혀 다르게 흘러가죠. И поэтому, когда говорится о духовных вещах или каких-то физических, мы здесь очень сильно разнимся. 우리는 신앙생활은 영적 생활입니다. Наша жизнь веры – это духовная жизнь. 그래서 우리가 영적 생활하지 않는 사람 얘기와 И поэтому те, которые не живут такой жизнью, 그냥 지식적으로 신앙생활하는 사람하고 전혀 다릅니다. и те, которые живут только лишь знаниями и верят только лишь полагаясь на свои знания, 그럼 우리가 это совершенно разные вещи. 성경을 한번 돌아가 보자고요. Давайте обратимся к Писанию. 여러분들 그 스데반이 사도행전 7장에 죽어가면서 뭐라고 얘기를 했죠? Мы знаем про Стефана, о котором написано в Деяниях. 영안이 열린 겁니다. Написано, что 그래서 открылись 보좌에 его 계신 духовные 주님을 глаза. 봤다고요. Открылись его духовные глаза, и он увидел Господа на престоле. 이 육안으로는 볼 수 없는 거죠. Это невозможно увидеть физическим взглядом. 그러나 스데반은 영안이 열리니까 보좌에 계신 주님을 보게 됐다고. Но у Стефана открылись духовные глаза, и он увидел Господа, сидящего на престоле. 그리고 밤모섬에서 사도 요한이 영안이 열린 거죠. И также открылись духовные глаза у апостола Иоанна на острове Патмос. 거기 그거 좀 꺼주세요. 오케이. 좀 추운 것 같아요. 네. 그 밤모섬에서
사도 요한이 눈이 열렸습니다. И вот когда Иоанн был на Патмосе, открылись его глаза, 영적인 세계죠. и он увидел духовный мир. 그러니까 말세에 될 일을 쫙 본 겁니다. И он увидел все, что будет в последние времена. 예, 그게 요한계시록입니다. И это все записано в Откровении Иоанна. 분명히 그는 육적인 눈으로 본 게 아니라고요. И он увидел это не физическими глазами. 영적인 영안이 열린 겁니다. Он увидел это все духовными. 율리야, 그것도 꺼줘. 나는 괜찮은데 여러분들 좀 추운 것 같아요. 네. 자, 사도 바울도 마찬가지입니다. И точно так же апостол Павел. 고린도후서 12장 2절부터 3절까지 한번 읽어주세요. Давайте откроем 1 Коринфянам, 네, 12 главу. 고린도후서 12장 2절부터 3절 2 Коринфянам, 12 глава. 읽어주세요. 고린도후서 12장 2절부터 3절. 내가 그리스도 안에 있는 한 사람을 아노니 14년 전에 그가 셋째 하늘에 이끌려 간 자라. 그가 몸 안에 있었는지 몸 밖에 있었는지 나는 모르거니와 하나님은 아시느니라. 또 읽어주세요. 내가 이런 사람을 아노니 그가 몸 안에 있었는지 몸 밖에 있었는지 나는 모르거니와 하나님은 아시느니라. Знаю человека во Христе, который назад тому 14 лет, в теле ли не знаю, вне ли тела не знаю. Бог знает, восхищен был до третьего неба. И знаю о таком человеке, только не знаю, в теле или вне тела, Бог знает. 예, 사도 바울도 이 셋째 하늘에 불려갔다 그랬잖아요. Мы говорим, что апостол Павел, он вознесся до третьего неба. 그 통째로 몸이 간 거 아닙니다. Это не его тело 예, 신령한 눈이 열린 достигло 거죠. третьего неба. Ему открылись духовные глаза. 그리고 또 12제자 중에 12제자 Из 12 учеников 변해산상에 올라갔잖아요. 변해산상에. несколько учеников были вместе 근데 на 예수- горе Преображения 예수님은 여기 계시고 и увидели Иисуса, 모세와 엘리야가 이렇게 나타났습니다. Моисея и Илию. 예. 그걸 직접 제자들이 봤습니다. И ученики увидели это собственными глазами. 그게 영안이 열린 거죠. Это духовные глаза. 예. 그래서 갑자기 이제 모세와 엘리야가 사라지고 예수님만 딱 나타나게 И 돼요. они увидели, что внезапно исчезли Моисей и Илия, и 그때 остался один 하나님의 Иисус. 음성이 들리기를 И тогда был глаз с неба. 이는 내 사랑하는 자요, 내 기뻐하는 자라. «Сей сын мой возлюбленный, в котором мое 이제는 예수를 благоволение». 따라가라는 거죠. И сказано, его слушайте. 이게 얼마나 중요합니까? Насколько это важно. 그러니까 우리 믿는 사람은 이 육안만 가지고 있으면 안 돼요. И поэтому мы с вами, верующие, мы не должны иметь только лишь физические глаза. 영안이 열려야 됩니다. У нас должны открыться духовные глаза. 또 정말 중요한 거는 우리 모세가 И также очень важно. 과거를 봤습니다. Моисей, он увидел прошлое. 예, 모세가 모세 오경을 기록했잖아요. Он 과거를 보고. написал Пятикнижье. 예. Это все было 모세 о 오경. прошлом. 그래서 창세기, 출애굽기, 민수기, 레위기, 신명기, 모세 오경을 기록을 했다고. И поэтому Бытие, Исход, Числа, Второзаконие, Левит, это все написано Моисеем, все это то, что он увидел о прошлом. 모세가 영안이 떠있기 때문에 Почему? Потому что открылись его духовные глаза. 모세 오경을 기록하는 겁니다. И он записал все это. 그리고 성막을 기록했잖아요. И 성막. также он написал о Скинии. 성막을 짓는 걸 보여주었습니다. Он увидел, как нужно строить Скинию. 그렇기 때문에 성막을 기록했죠. И 성경에. поэтому он написал все очень подробно. 그건 신령한 눈이 보였기 때문에 영안이 열렸기 때문에 그런 Почему? 거예요. Потому что открылись его духовные глаза. 예. 우리가 이 신앙생활은 신령한 생활이잖아요. И поэтому наша жизнь – это духовная жизнь. 예. 제가 항상 말씀드리지만 성경을 어떻게 봐야 된다는 거 말씀드렸죠. Я вам все время говорю, как мы должны смотреть Писание. 성경을 어떻게 보라고 그랬죠? 세 가지 Каким 말씀드렸죠. образом? Три пункта 예. было. 성경은 어떻게 한다고요? 성경으로 이해하라 그랬죠. Писание мы должны понимать самим Писанием. 그다음에 растолковывать. 성령으로 성경을 인도받는다. И также мы должны получать вождение по Писанию Духом 그럼 Святым. 마지막 뭐죠? И последнее, 예수로 말미암아 성경을 오픈하라. и мы должны открывать Писание через Иисуса Христа. 우리가 신령한 눈이 뜨이지 않으면 절대 그렇게 할 수가 없습니다. Если же у нас не будут открыты духовные глаза, мы ничего не сможем увидеть. 그래서 우리는 영안이 떠 있어야 된다는 거죠. И поэтому мы должны быть всегда с открытыми духовными глазами. 이렇게 우리는 훈련을 해야 됩니다. Мы это должны себе воспитывать. 우리 이제 한국 분들이 특징이 뭐냐면은 Особенность у корейцев.
이건 뭐 너무 죄송합니다만은 이게 남이 좀 되면은 그걸 자꾸 싫어해요 사람들이. Я прошу прощения за это выражение, но есть такое, что корейцы очень плохо переносят успех 우리는 других. 그런 마음이 좀 바뀌어야 됩니다. И поэтому мы должны изменить свое сердце. 우리 기독교인들이 사회를 보는 눈이 달라져야 됩니다. И взгляд христиан на общество, оно должно измениться. 그래서 우리 이 기독교인은 남은 하는데 내가 못하면 자꾸 이렇게 긁어 내리려고 그런다고. 그러면 안 돼요. Христиане, даже вот, ну вот особенно корейцы, они не могут, когда у других что-то хорошо. 남이 영적으로 영이 열려서 무슨 얘기를 하면은 Если, например, у кого-то открыты духовные глаза, и он говорит об этом, 내가 이 육안이 열려서 영안을 뜨고 이쪽으로 가려고 노력을 해야 돼요. и мы должны постоянно стремиться к тому, чтобы не только духовные, не только физические, но и духовные глаза, они открылись, и мы видели духовный мир. 제가 이제 젊었을 때는 그 세계를 전혀 모르니까 저는 이제 반대하고 막 그랬죠. В молодости я очень был против всего этого, потому что я не знал. 내가 깨닫고 나니까 이건 내가 주장했던 게 이게 잘못됐구나 이런 생각이 금방 들더라고요. Но когда я все это уразумел, я признал, что я был неправ. 네, 그래서 우리는 이 기독교인은 훈련 무슨 훈련이에요? 이 영적인 훈련을 받아야 돼요. И поэтому у нас должно быть духовное воспитание. 그래서 목사가 필요한 겁니다. И поэтому нам всем нужен пастор. 우리가 이제 육체 운동도 처음부터 이렇게 확 센 운동을 하지 않잖아요. Когда, например, начинаем заниматься спортом, мы не занимаемся же сразу с таким сложным, сильным. 조금씩 운동을 배워 나가는 거라고. Понемножечку начиная и все усиливаем нагрузки. 영적인 것도 마찬가지입니다. И то же самое духовные. 영적으로 이는 영안이 떠 있는 사람들을 같이 가서 내가 배우려고 노력을 해야 돼요. И поэтому я должен постоянно стараться, чтобы у меня тоже открылись глаза и следовать за тем, который может вести нас в этом. 엘리야가 이제 성천을 하기 전에 누가 따라갔죠? Кто следовал за Илией, прежде чем он вознесся на небеса? 엘리사가 따라갔습니다. Елисей. 네가 왜 자꾸 따라오느냐고 이제 질문을 하니까 И он спросил, зачем ты следуешь за мной? 당신이 가지고 있는 그 영감을 나에게 좀 달라 그랬어요. И Елисей просил, что та сила, которую имеешь ты, чтобы ты дал ее мне. 그러나 어려운 것이지만은 그리고 이제 그때 끝까지 쫓아갔습니다. 이 Несмотря на 엘리야를. то, что это было очень тяжелое дело, но он все время все равно следовал за Илией. 그리고 갑자기 성천을 하는데 옷이 떨어졌죠. И мы знаем, что когда Илия вознесся, его одежда упала на землю. 그 옷을 가지고 요단강을 치니까 막 갈라지는 거잖아요. Вот. И когда он взял эту одежду, то открылись глаза 그러니까 духовные. 엘리야의 영감을 받은 겁니다. И 엘리사가. Елисей, он получил вот эту силу. 그래서 우리가 사람이 태어나면 모든 게 다 훈련을 받잖아요. И 훈련을. поэтому человек, когда он рождается, вся его жизнь основана на 언어 воспитании. 훈련도 받고. Сначала от мамы. 예. 우리 저 율려가 골 사고 데려왔는데 아들 낳죠. 아들 잘 생겼네. Вот у наших Кости с Юли такой очень красивый мальчик, сын. 근데 쟤도 한 3년이 지나야 말을 하잖아요. И вот ему, когда будет около 3 лет, он начнет свободно говорить. 근데 엄마나 아빠가 쟤를 훈련을 시켜야 됩니다. И мама и папа должны его воспитывать. 언어 훈련이죠, 언어 훈련. Должны научить его разговаривать. 그러면은 성경적으로 보면 저 우리 율리아가 몽학 선생입니다. И 성경이 теперь, 나와요. 몽학 если по 선생이라. Писанию, то мама становится его учителем, 그러니까 домашним учителем. 이스라엘 백성들은 그 몽학 선생이 엄마인데 엄마가 언어 훈련부터 시킵니다. И вот у евреев домашний учитель считается мама. Она воспитывает, учит 그러니까 ребенка. 순간에 언어를 배우게 되죠. И вот в какой-то момент они начинают говорить. 요번에 그 샘 목사 애들 이제 데려왔잖아요. 우리 손자 이렇게 보니까 В прошлый раз вы видели, да, дети пастора Сэма? 나는 어디 영어 학원에 보낸 줄 알았어요. Я думал, что они отправляют их в какие-то курсы английского 얘네들이 영어를 다 языка. 하더라고. 영어를 Потому что они все трое разговаривают на 어떻게 английском языке. 저 학원에 보내냐? 그러니까 И я 아닙니다. спросил, 그러면. ты что, их отправляешь куда-то учить английский 그럼 язык? 지금 아빠가 계속 영어를 하니까 얘네도 그냥 영어를 Они 하는 거예요. говорят, нет, это дома мама с папой разговаривают с ними на английском, и они, 그 둘째 естественно, 놈은 говорят. 이전도사가 영어를 하니까 한국말로 대답하더래. А вот второй сынок, с ним разговаривали на английском, а он отвечает на корейском. 네, 그게 뭐냐면 훈련입니다.
Это все воспитание. 언어 훈련하죠. Воспитание речи, 엄마로부터 인격 훈련 받죠. также воспитание 그다음에 характера, получаемое 엄마가 от мамы. 애들 자꾸 데려나와서 여기에서 그 하면은 또 찬양 배우죠. И мамы приводят в церковь, они учат, что нужно восхвалять. 어린아이가 태어나서 계속해서 훈련 받는 겁니다. И вот маленький ребенок, он рождается, он постоянно 중학교 находится в 들어가면 중학교 воспитании. 정도 언어, 또 В 고등학교 들어가면 начальную 고등학교 школу, 정도의 потом 언어 в среднюю, 수준이 자꾸 потом в 한다고. старшие классы. И постоянно он вот так вот растет. 영적으로도 지속적으로 훈련을 받아야 И 됩니다. точно так же мы должны получать такое воспитание духовное. 내가 훈련을 요만큼 받았으면 영적 세계 요만큼밖에 모릅니다. Если я, например, вот столько научусь столько 또 духовного, 이만큼 배우고 только я буду знать 자꾸 именно 나아가는 거죠. настолько, 자꾸 насколько я 나아가죠. выучил. 그 Но 영적 насколько я больше буду познавать, 나는 우리 учить, 교인들이 настолько и 영적 больше будет 세계에 대한 걸 открываться. 좀 많이 깨닫고 И поэтому мы должны глубоко и много уразумевать. 왜냐하면 우리가 영안이 열리지 않으면 신앙생활 하기가 굉장히 힘듭니다. И почему? Потому что если не откроются наши духовные глаза, нам будет очень тяжело жить 능력이 верой. 필요한데요. Но нам нужны глаза. 여러분들 모세는 어떻게 했습니까? Что было с Моисеем? 모세를 하나님께서 광야에서 불러내죠. Бог призвал Моисея в пустыне. 그리고 시내산에 올라가서 И когда он поднялся на гору Синай, 40일 동안 금식하죠. он постился в течение 거기서 40 дней. 하나님께서 그에게 큰 영적 훈련을 시키는 겁니다. И Бог вот в то время, Он его воспитывал, духовно воспитывал. 그다음에 이제 내려와서 하나님이 일을 하게 되는 겁니다. И вот он спустился с горы и начал служить. 그러고 나니까 어떻게 돼요? 영안이 열리는 겁니다. И открылись его духовные глаза. 예. 그래서 우리는 신앙생활을 하면서 육안은 뭘 보는 거죠? 물질을 보는 겁니다. 물질. Мы с вами глазами видим только лишь то, что можно увидеть, материальное. 이 육안만 가지고 있어는 물질만 볼 수밖에 없다고요. Глазами, нашими физическими глазами можно увидеть только лишь 영안이 материальное. 열려야 영적 세계, 영계를 볼 수 있는 Физическое. 거죠. Но духовными глазами мы можем увидеть духовный мир. 신앙생활은 영적 생활입니다. Почему? Потому что жизнь с верой – это духовная 성경도 жизнь. 영적으로 봐야 돼요. И точно так же Писание мы должны смотреть духовно. 물론 우리가 이 성경에 세상에 사는 모든 여러 가지 걸 많이 기록이 됐지만은 Очень много разного записано в Писании. 영적으로 성경을 봐야 됩니다. Но смотреть мы его должны духовно. 그래서 자꾸 배워야 돼요. И поэтому мы должны постоянно 더 изучать 사모하고, Писание. 더 Мы должны 사모하고, желать 예. больше и больше, горячо желать изучать Писание. 제가 이번에 러시아에 가가지고 그 미알 목사님 가장 가까이 있는 목사 한 분이 저한테 와가지고 뭘 선물을 줘요 저한테 선물을. В прошлый раз, когда вот мы были в России, приближенный к пастору Михаилу, он пришел ко мне и хотел дать подарок. 뭘 조그마한 걸 가져왔더라고요. Какой-то небольшой подарок он 그리고 принес. 이게 뭔가 이렇게 Я 보니까 посмотрел, что это. 여러분들 그 우리가 갔던 거기가 그 우주의 로켓들을 사용했던 처음 로켓들을 발사한 데가 거기더라고. И Благовещенск – это то место, откуда запускают в космос ракеты. 근데 그분이 제일 먼저 그 우주에 갔던 사람이 갈가리? Гагарин. 예, 갈가리. 예. 갈가리라는 사람이 갔다 와가지고 그 기념으로 만드는 그거를 1961년도 거를 가지고 왔어요 저한테. 예. И он 그 принес, 선물을 가져왔어. он 선물. принес подарок, который был изготовлен еще в те времена, когда Гагарин был в 1961 году, когда он полетел в космос. 근데 로켓가 탁 발사하는 걸 만들었는데 И вот когда ракета вот это запустили ее в космос, 그리고 여기에다가 우주를 딱 그려놓고 여기에 뭐라고 썼는 줄 아세요? 여기 뭐를 써놨어. это вот такая вот как макет какой-то был, как взлетает ракета, и вот здесь вот было что-то написано. Peace라고 써놨어요. Было написано мир. 네. 그 러시아 말로 그좀 뭐죠? 평화가 뭐죠? Мир. 미를. 예, 그걸 여기다 써놨더라고. И вот на ракете было написано мир. 근데 그분이 저한테 하나 더 얘기한 게 있습니다. И он сказал мне еще. 그러니까 지금 61년보다도 더 발전했다는 거예요. Он говорит, сейчас, насколько развилась эта космонавтика, даже лучше и намного больше, чем было в 1961 году. 그 발전하는 이유가 뭐죠?
И в чем причина этого развития? 자꾸 연구하고 더 연구하고 Потому что 연구하니까 그렇게 постоянно 되는 거예요. проводили исследования, опыты. 예, 우리는 영적인 세계도 우리가 알았으면은 거기서 끝나는 것이 아니고 И если мы познали, что есть духовный мир, мы не должны 그 останавливаться на 말씀을 этом. 보고 Мы должны смотреть на 더 Слово. 기도하고 Мы должны больше молиться. 더 성령의 역사를 경험하고 Мы должны больше переживать действие Духа Святого. 예, 과거보다는 지금이 더 나아야 되잖아요. Мы должны быть лучше, чем в прошлом. 예, 그래서 우리가 영안이 열려야 된다 하는 걸 И поэтому мы 그런데 должны- 또 영안이 열렸으면 더 영적으로 더 깊어져야 된다는 걸 Если у нас открылись 말씀드리는 духовные 겁니다. глаза, то мы должны еще больше и больше углубляться в духовный мир. 예, 그래서 우리가 성경을 볼 때 그 영이신 하나님의 그 영을 내 영 우리가 영적 존재잖아요. Мы с вами духовные существа, 하나님이 영이시니까 и Бог есть Дух. 내 영으로 하나님의 영을 배우라는 겁니다. И поэтому мы своим духом должны изучать Бога, который есть Дух. 아멘. 예. 자, 오늘 이 본문 말씀 요한복음 1장 18절에 보면은 И если посмотрим Иоанна 1 глава 18 여긴 стих, 분명히 하나님은 영이시니라고 했는데 영을 볼 수 있다고 했어요, 없다고 그랬어요. здесь четко сказано, Бога не видел никто никогда. Значит, кто-нибудь видел когда-нибудь Бога? 분명히 제가 영은 볼 수 없다고 그랬잖아요. Сказано, что никто не видел. 그런데 자, 1장 18절 다시 읽어 주세요. Давайте еще раз откроем Евангелие от Иоанна 1:18. 본래 하나님을 본 사람이 본래 없으되 하나님은 볼 사람이 없습니다. Сказано, Бога не видел никто никогда. 아버지 품속에 있는 독생하신 하나님이 나타나셨느니라. 요 한마디인데 얼마나 중요한지 모릅니다. Единородный Сын, сущий в недре отчим, Он явил. Это одно предложение, но насколько оно 절대 важно. 하나님은 볼 수 없어요. Сказано, что никто никогда не видел Бога. 근데 그 밑에 거 또 읽어주세요. 하나님 볼 수 없는데 어떻게? 독생하신 하나님이 나타내셨느니라. 독생하신 No. 하나님이 나타나셨다 그랬죠. Единородный Сын, Он явил Бога. 그래서 하나님을 자신을 나타내신 것이 뭐예요? И поэтому Бог каким образом явил себя? 대답하세요. 지금 1장 18절은 다시 천천히 시작. 본래 하나님을 본 사람이 하나님 없으되 볼 사람이 없어요. 그런데 뒤에 뭐라고 그랬어요? 아버지 품속에 있는 독생하신 하나님이 나타내셨느니라. Бога не видел никто никогда. Единородный Сын, сущий в недре отчим, Он явил. 본래 하나님은 볼 수가 없는데 Бога невозможно увидеть. 그 뒤 밑에 답입니다. Но 하나님 자신을 나타낸 것이 뭐라고요? каким образом Он 시작. себя явил? 독생하신 예수 그리스도. Сказано, единородный Сын, Иисус Христос. 예수 그리스도를 봄으로 인해서 아 하나님이 계시구나라는 걸 깨달으라는 거죠. 그 И мы 말씀입니다. должны 지금. уразуметь, что когда мы видим Иисуса Христа, мы, значит, видим Бога. 하나님은 눈으로 볼 수 없습니다. Почему? Потому что Бога невозможно увидеть глазами. 그런데 하나님 자신을 나타낸 것은 독생자 예수 그리스도를 육신을 입고 오셨으니까 Но Он явил себя через Иисуса Христа, который пришел во плоти. 그러기 때문에 예수에 대한 걸 모르면 하나님을 전혀 모르는 겁니다. И 그거는. поэтому, если мы не будем ничего знать об Иисусе Христе, значит, мы ничего не знаем о Боге. 근데 우리가 하나님을 알려면 어떻게 알아야 돼요? А если мы хотим знать Бога, 영안이 열려야 돼요. у нас должны открыться духовные глаза. 예수를 보니까 하나님 계시는구나 안다는 거죠. Мы должны увидеть Иисуса Христа и понять, что Бог живой. 이해가시면 아멘 하세요. Если понимаете, скажите аминь. 여러분 내가 예은이가 저기 앉아 있는데 예은이를 보면서 엄마나 아버지를 내가 야가 엄마가 있나 아빠가 있나 그러면 내가 정신없는 사람이죠. Если, например, вот сидит Еын, и я буду думать, а если у нее вообще родители, мама и папа, то я буду странным человеком, который так думает. 예은이를 보면은 이성일 집사를 생각하고 아버지가 있지 그거 의심할 사람은 아무도 없습니다. И если мы видим Еын, то мы знаем, что у нее есть отец, и никто в этом не сомневается, что у нее есть папа. 지금 그걸 말씀하시는 거예요. И этот стих говорит именно об этом. 예수는 누구죠?
Кто есть Иисус? 하나님의 아들이십니다. Он есть Сын Божий. 유일하게 예수님은 육신을 입고 이 땅에 오셨어요. Он пришел, облегшись в плоть. 우리의 육신의 모양하고 똑같죠. И Он принял плоть точно такой же, как и мы с 그러니까 вами. 예수님을 보면 곧 하나님을 본 자다. И если мы видим Иисуса, значит, мы видим и Бога. 이해하시면 아멘 하세요. Если понимаете, скажите аминь. 그래서 예수는 하나님 품속에서 독생하신 하나님이 나타나셨다 그랬어요. Сказано, поэтому единородный Сын, сущий в недре Отчим, Он явил. 자, 요한복음 14장 8절부터 10절까지. Иоанна, 14 глава, 8-10 стихи. 빌립이 가로되 주여 아버지를 우리에게 보여주옵소서. 그리하면 족하겠나이다. 예수께서 가라사대 빌립아 내가 이렇게 오래 너희와 함께 있으되 내가 나를 알지 못하느냐. 나를 본 자는 아버지를 보았거늘 어찌하여 아버지를 보이라 하느냐. 나는 아버지 안에 있고 아버지는 내 안에 계신 것을 내가 믿지 아니하느냐. 자, 우리 한번 따라합시다. 주님께서 이렇게 말씀하셨어요. 내가 아버지 안에. Иисус 하세요. сказал, 따라서 내가 아버지 안에. повторите, скажите, я в Отце, 아버지가 내 안에. Отец во мне, 내가 아버지 안에. я в 아버지가 Отце, 내 안에. Отец во мне. 이게 굉장히 중요한 말씀입니다. Это 지금 очень 그 말씀을 важное 하고 слово. 있잖아요. 그러니까 그 말씀을 다시 한번 읽어주세요. Давайте 권사님. еще раз посмотрим этот стих. 나는 아버지 안에 있고 나는 아버지 안에 있고 Я в Отце, 아버지는 내 안에 계신 아버지는 내 것을 안에 있고 Отец во мне. 이게 하나라는 겁니다. 하나. Это означает, они едины. 네, 또 읽어주세요. 내가 믿지 아니하느냐. 내가 너희에게 이르는 말이 스스로 하는 것이 아니라 아버지께서 내 안에 계셔 그의 일을 하시는 것이라. 자, Слова, которые говорю я вам, говорю не от себя. Отец, пребывающий во мне, Он творит дела. 예. 인간이 하나님을 배울 수 있는 가장 적절한 방법은 딱 한 가지입니다. Один единственный способ, которым человек может увидеть Бога, 예수 그리스도를 보는 겁니다. это увидеть Иисуса Христа. 그 방법이 딱 하나고 유일합니다. Это один способ, и Он единственный. 아멘. 이게 이해가 가야 됩니다. И мы должны это понять, глубоко понять. 인간에게 하나님께서 허락하신 하나님을 볼 수 있는, 하나님을 배울 수 있는 가장 적절한 방법은 내가 예수를 보므로 그가 보내신 자 이렇게 이제 하나님 Единственный 아버지를 способ, 본다는 거예요. которым человек может понять и увидеть Бога, Он дал ему глаза, с которыми он увидел Иисуса Христа. 예, 사도행전 7장 56절 한번. 말하되 보라 하늘이 열리고 인자가 하나님 우편에 서신 것을 보노라 한대. И сказал, вот я вижу небеса отверстия и Сына Человеческого, стоящего одесную Бога. 예, 사도행전 7장 56절은 스데반이 죽어가면서 영안이 열린 겁니다. Это стих из Деяния 7 главы, 56 стих, когда Стефан, его забивали до смерти, в этот момент открылись его духовные глаза. 돌에 맞아 죽어가면서 영안이 열린 거죠. Его побивали камнями, но открылись 그 его 영안이 духовные 열리니까 глаза. 인자가 하나님 보호자의 우편에 서신 것을 보도다 И 그랬어요. он увидел Сына Человеческого. 예, 분명히 보았습니다. Он увидел его. 이 눈이 영적인 눈이 열린 거죠. Почему? Потому что открылись его духовные глаза. 사도 요한도 마찬가지입니다. И то же самое апостол Иоанн. 예, 요한계시록에 보면 사도 요한도 하나님을 배운 거죠. 보호자 우편에 계신 그 앉으신 예수님을 본 겁니다. Точно так же Иоанн увидел сидящего на престоле и 그래서 Сына 우리는 Человеческого. 아버지를 원래 우리 영으로는 우리 눈으로는 이 육신의 눈으로 육 안으로는 볼 수 И 없지만은 поэтому физическими, плотскими глазами мы не можем увидеть духовное. 우리가 하나님을 볼 수 있는 유일한 길은 И поэтому увидеть Бога, единственный путь, 바로 예수 그리스도를 봄으로 인해서 하나님을 보았다는 거죠. это мы должны увидеть Иисуса Христа, а через Него увидеть и Бога. 자, 저를 보세요. Посмотрите на меня. 여기서 이 구원론이 아주 굉장히 중요한 게 있습니다. И сейчас здесь очень важный момент. 예수를 하나님의 아들로 보았습니다. Мы увидели Иисуса и приняли Его как Сына Божия. 우리는 예수를 바로 하나님의 아들이시다 하고 믿는 것은 육안으로 봤습니까? 영안으로 봤습니까? И когда мы верим, что Иисус Христос – это Сын Божий, то какими глазами мы это увидели? Глазами плотскими или же глазами духовными? 예, 어떤 신학자는요 이렇게 얘기합니다. Некоторые ученые говорят, 당신 예수 봤어?
이렇게 Они 얘기해. спрашивают, а ты сам видел Иисуса? 그러면 가만히 생각하면 난 본 적이 없거든. И если так подумать, конечно, мы его не видели своими 2000년 전에 глазами. 와서 말이죠. 내가 하나님의 아들이라고 하는 거 당신이 봤어? Вы 얘기를 видели 합니다. именно, вы своими глазами видели того Иисуса, который 2000 лет назад пришел и сказал, что я Сын Божий? 여러분들 절 보세요. 절 Посмотрите на меня. 여기에서 예수님을 본 사람 아무도 없습니다. Здесь из сидящих, здесь нет ни одного, который бы 그러나 увидел 성경에 있는 말씀을 내가 Иисуса. 그대로 믿는다 이거예요. Но мы просто верим в это слово. 이것이 육안이 열린 사람입니까? 영안이 열린 И 사람입니까? поэтому, которые верят это, люди, они имеют плотские глаза или духовные. 그렇죠. 영안이 열린 사람입니다. Это те, у которых открыты духовные глаза. 아멘. 자다가 깰 때입니다. 자다가 빨리 정신 차리세요. Пробудитесь, придите в себя, 눈 뜨세요. 눈 뜨세요. откройте глаза. 육신이 많이 피곤하지? 예? Плоть, она немощная, да, она устает. 제가 지금 영안과 육안에 대한 말씀을 하고 있는 겁니다. Я сейчас говорю о двух глазах, да? 우리가 Плотские и 하나님을 духовные. 볼 수 있는 유일한 길은 예수님. 우리가 유일하게 하나님이 허락하신 건 하나님의 아들 예수 그리스도를 내가 믿음으로 그게 영안이 뚫린 사람이에요. Единственный путь, по которому мы можем увидеть Бога, это только через 그분의 Иисуса 확신을 Христа. 가지고 있는 И 겁니다. это мы можем увидеть только лишь духовно. 예. 언제든지 내가 이 세상을 떠나도 И когда бы я не оставил этот мир, 나는 천국 갈 자신이 있다 이거예요. я имею уверенность, что я пойду в Царство Небесное. 여러분의 영안이 뜨인 겁니다. Если вы исповедуете так, то у вас открыты духовные 아멘. глаза. 예. 얼마나 감사해요. Насколько мы 세상 благодарны 사람들은 должны быть. 아무리 얘기해도 그거 안 믿습니다. Сколько бы ни говорили неверующим, они не верят в это. 아무리 논리적으로 얘기해도 믿지 않습니다. Насколько бы ни приводили мы разумных 그럴까요? доводов, они не верят в это. 영안이 뜨지 못했기 Почему? 때문에. Потому что у них не открыты глаза духовные. 우리가 아주 나는 안 믿어지는 게 이상해. Мне наоборот кажется, ну как можно не верить? 어떤 분은 나 이거 믿으면 좋겠는데 목사님은 믿어지는 게 너무 믿어지니까 아주 보기 좋다고 그러고 가는데 나는 왜 이렇게 안 믿어지느냐고 그러거든요. И есть такие люди, которые говорят, как бы я тоже хотел в это верить, как вы верите в это, пастор, но почему же я не верю в это? 우리 이태우 씨가 저기 있는데 자꾸 이제 이태우 씨에 대해서 내가 얘기를 해서 좀 Вот у 미안합니다만 нас брат ИТО есть. 이태우 씨가 제가 지금도 기억이 나요. 그 병원에 이제 우리 윤 집사하고 같이 찾아갔어요. Я до сих пор помню тот день, когда мы вместе с диаконом Юн Бенчоли поехали к нему 그때 в 이제 우리 больницу. 집사람하고 나하고 이제 윤 집사하고 같이 갔어요. Вот с Амонием, и диаконом Юн Бенчоли, я, 그날따라 мы 또 поехали на 파킹이 안 посещение. 돼가지고 그냥 어디 갔다 파킹해오고 그래가 이제 겨우 올라간 거예요. 이제 그 병원에 И 올라간. мы очень долго парковались, в общем, наконец мы пришли в больницу. 그래 또 좋은 장소로 해가지고 이제 같이 앉았습니다. И вот 앉아가지고 мы сели вместе, 제가 이제 복음을 제시하고 다 и я 했습니다. стал передавать ему благую весть. 그래서 하여튼 알아서 하겠습니다. 그러더라고요. 믿겠습니다. 그랬어요. И он тогда сказал, хорошо, я буду верить. 그럼 내가 이제 기도를 해줄 텐데 내가 뭘 위해서 기도를 해드릴까요? 그러니까 물었어요. И 물으니까 я 본인이 спросил, за что помолиться? 목사님 그냥 배만 안 아프면 살 거였습니다. 그러더라고요. И он сказал, только бы лишь у меня не болел живот. 오늘 간증했잖아요. И сегодня он свидетельствовал об этом. 제가 그 소리를 들었거든요. 예. 그러나 뭘 먹었는데 먹고 나면 아파가지고 막 아침에 일어나면 식은땀이 나고 막 그 얘기를 하더라고. И он говорил вот о том, что он не мог есть, а если даже что-то ест, прям с него градом льется пот. 그래서 사실은 좀 우리 이태우 씨가 뭐 우리 아들하고 나이가 우리 아들보다 조금 미친가 뭐 모르겠어요. 모르는데 그렇잖아요. 이건 너무 안 됐더라고. 정말 내 자식 같기도 하고. И вот я смотрю на него, он почти ровесник с моим сыном, и вот он по возрасту как сын мне, и мне так жалко его. 그래가지고 간절히 우리 다 같이 윤집사 우리 집사람하고 앉아가지고 다 같이 기도했어요. И вот мы в тот момент очень горячо молились за него. 그리고 이제 본인은 병원에 들어가고 우리는 왔어요. И он вернулся в больницу, а мы, разъехались. 뭐 그 다음 날부터 안 아프기 시작했다 그러잖아요. И вот он говорит, что со следующего дня исчезли боли. 그것을 육안으로 뜬 사람이 이제 오늘 여기서 간증을 들었잖아요. И сегодня мы слышали, да, это свидетельство. 육신의 눈으로 보면은 이렇게 생각할 수 있습니다. Если бы слушать это свидетельство, просто глядя плотскими глазами, 우연히 그럴 수 있겠지.
Мы можем сказать, что это 아니 난 может быть случайность. 그런 사람한테 얘기 들은 적이 있어요. Я много людей, которые так говорят, что это случайность. 근데 오늘 우리 이태엽 씨가 목사님 그 하고 나니까 너무 편안해서 그랬는데 하나님이 역사하신 거잖아요. Но мы знаем, что вот тот мир, то, что исчезли эти боли, это же действие Божье. 하나님이 역사하셨다는 걸 믿는 사람은 영안이 떠인 И 사람입니다. тот, кто верит, что это действительно сделал Бог, у того открыты духовные глаза. 사람이 살다 보면 우연하게 기적도 일어날 수 있으니까 이런 소리 하는 사람이 있어요. Некоторые говорят, ну да, чего только в этой жизни не 그건 увидишь. 육안입니다. 육안. Почему? Потому что все время смотрят только лишь физическими глазами. 그건 신앙이 아니에요. Это не вера. 신앙은 하나님이 하셨다 하는 그게 신앙입니다. Вера — это когда мы говорим, что Бог 육신의 это 눈을 뜬 сделал. 사람은 그렇게 되는 겁니다. Тот, кто говорит с открытыми духовными глазами, он видит это. 그러니까 우리는 크리스천의 눈과 그다음에 세상의 눈이 틀리죠. И поэтому взгляд христиан и взгляд неверующих этого мира, они отличаются. 자, 저를 보세요. Посмотрите на меня. 예수님을 바라볼 때 Когда мы смотрим на Иисуса, 육신의 눈으로 보니까 смотреть плотскими глазами, 요셉의 아들입니다. то мы просто увидим, это сын Иосифа. 그렇죠? Так же? 근데 우리는 예수님을 바라볼 때 Но когда мы смотрим на 제가 Иисуса, 곧 하나님의 아들이다. мы видим в нем Сына Божия. 우리는 여기에 속한 겁니까? 여기에 속한 И 겁니까? поэтому к каким людям мы 영에 относимся? 속한 거죠. К людям с 어. духовными глазами. 예, 영 안으로 보니까 그는 비록 육신을 입고 요셉의 아들로 오신 걸로 돼 있지만은 그는 하나님의 아들이라는 걸 믿는 것이 바로 영안이 뜨인 И 겁니다. поэтому, когда мы смотрим духовными глазами, мы видим, несмотря на то, что Он пришел во плоти, несмотря на то, что Он сын плотника, но мы видим в Нем Сына Божия. 예수님께서 세상 사람이 나를 누구라고 하더냐? Иисус спросил у своих учеников, за кого почитают люди 뭐 меня. 선지자입니다. 아니면 Некоторые 침례 говорят, за 요한입니다. пророка, за Иоанна 너희는 Крестителя. 나를 누구라고 하느냐? Он спросил, а вы за кого почитаете 저는 меня? 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들입니다. И Петр сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. 여러분들 베드로가 그게 그때 주님 곁에 있었지만은 Петр, он тогда находился прямо рядом с Господом. 모든 사람이 예수님의 하나님의 아들이라고 믿지 않았습니다. Но не все люди, которые находились там, они верили, что Иисус есть Сын 그는 Божий. 나사렛 목수의 요셉의 아들로 이렇게 다 봤습니다. Они видели, что это просто человек из Назарета, сын плотника Иосифа. 그러나 베드로는 어떻게 봤죠? Но какими глазами он 주는 видел 그리스도시에 살아계신 이 하나님의 아들이라고 했습니다. Петр? Он сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. 바요나 시몬아 네가 복이 있다. И он сказал, блажен ты, 영이 Симон, 열리고- сын Ионин. 베드로가 그냥 정신없이 한 거 아닙니다. Петр не сказал это в каком-то таком бессознательном 예수님 뭐라고 состоянии. 그랬죠? 예수님 뭐라고 그랬습니까? Что сказал 그 Иисус? 베드로에게 뭐라고 Что 했습니까? он сказал Петру? 바요나 시몬아 네가 복이 있다. Он сказал, блажен ты, Симон, 이를 сын 알게 Ионин. 한 이는 어떻게 됐다고요? 하늘에 계신 아버지께서 너에게 알게 했다고 И он сказал, 그랬어요. потому что Бог, Отец, открыл тебе это. 영적으로 알게 했다는 거죠. То есть он познал это 영안이 духом. 열린 겁니다. Он познал это духовно, и открылись его духовные глаза. 그래서 우리는 하나님을 하나님의 영으로만 영으로 알 수 있다는 И 거죠. поэтому только лишь духом мы можем 성령으로 알 수 познать 있다는 Бога, 겁니다. который 성령으로. есть Дух, Духом Святым. 예. 그래서 우리는 신앙생활은 И поэтому 신앙생활- наша жизнь вера 영안이 열려야 됩니다. всегда должна быть с открытыми 그래야 하나님이 духовными 하시는 глазами. 일, И тогда, 인간이 하는 일을 대만 구분할 수 и 있습니다. тогда мы сможем четко различить, где действует человек, а где действует 한 Бог. 10분 전에 한 5분만 더 하도록 합시다. 5 минут и закончим. 성경에 나와 있으니까 그대로 좀 한번 볼게요. Мы посмотрим. 이 Писание. 병이 있습니다. 병균. 이 병균을 Например, вирусы какие-то. 의사가 봤을 때 Когда на них смотрит врач, 의사는 뭘로 보죠? 뭐를 찾죠? что он ищет? 균을 찾습니다. 균. Он ищет инфекцию, да? 바이러스라 그러죠. Вирусы. 이 병의 원인이 뭐냐? 그러면 의사는 균이다. 이렇게 얘기합니다. И тогда он ищет причину этой болезни, и врач говорит, а причины это, например, такие-то 바이러스다. вирусы. 그래요. 바이러스라고 그러죠. Вирусы. 예. 틀린 거 아닙니다. 맞습니다. Это правильно, это так. 그러면은 우리가 영안이 이거는 지금 육안으로 본 사람이에요. Врачи 의사는. это люди, которые видят просто физическими глазами. 그러면 우리가 плотскими. 영안이 열린 사람은 이걸 어떻게 이게 병이 뭐지? Мы же с вами,
мы с вами, имеющие духовные глаза, как мы смотрим на болезнь? 영안이 열린 사람은 병든 심령을 보는 겁니다. Мы смотрим на то, откуда эта болезнь. 자, 우리 한번 성경 찾아봅시다. Давайте откроем Писание. 예수님의 방법과 의사의 방법을 한번 비교해 보는 거죠. Мы сравним способ Иисуса и способ врачей. 네, 누가복음 13장 찾으세요. Откроем от Луки 13 главу. 권사님 누가복음 13장 10절부터 13절. 안식일에 한 회당에서 가르치실 때 18년 동안을 귀신 들려 앓으며 꼬부라져 조금도 펴지 못하는 한 여자가 있더라. 예수께서 보시고 불러 이르시되 여자여 내가 내 병에서 놓였다 하시고 안수하심에 여자가 곧 펴고 하나님께 영광을 돌리는지라. В одной из синагог учил он в субботу. Там была женщина, 18 лет, имевшая духа немощи. Она была скорчена и не могла выпрямиться. Иисус, увидев ее, подозвал и сказал ей: «Женщина, ты освобождаешься от недуга твоего». И возложил на нее руки, и она тотчас выпрямилась и стала славить Бога. Аминь. 자, 의사는 이 병균을 의사는 균으로 봅니다. 바이러스로 봤다고. И поэтому врачи смотрят на болезнь, что она от какого-то вируса. 그런데 예수님은 어떻게 봤죠? Как же смотрел на болезнь Иисус? 18년 동안에 귀신에게 눌려서 꼬부라졌다 그랬죠. Он сказал к той женщине, которая 18 лет была скрючена, он сказал, что это от духа немощи. 누가가 누구라고 그랬죠? 직업이 뭐라고 그랬죠? А кто это написал? Это Лука. 의사입니다. Лука – это врач. 그도 의사로서 이게 균이다 얘기할 수 있어요. Наоборот, Лука, он мог бы написать, что это болезнь у нее от какого-то там вируса. 근데 누가는 영안이 열린 사람이라고. Но у Луки были открыты духовные глаза. 그러니까 그걸 기록할 때 꼬부라진 18년 동안 귀신에게 눌려서 꼬부라졌다는 거죠. И поэтому, когда он писал это Евангелие, он написал, что женщина была 18 лет скрючена. 다른 사람도 могла 아닌 выпрямиться. 의사입니다. 의사. Это пишет сам врач. 근데 예수님이 기도하심으로 말미암아 Но через Иисуса Христа, 풀렸습니다. через исцеление Его, она выпрямилась. 세상 사람은 그걸 이해 못해요. И неверующие, они никак не могут понять 하나님의 этого, как это 방법이잖아요. возможно, потому что это Божий способ. 그래서 꼬부라진 것 쉽게 얘기해서 그 사람을 18년 동안 꼬부라지게 한 놈이 누구죠? И поэтому кто скрючил ее и держал ее в таком состоянии 18 лет? 귀신입니다. Бесы. 근데 어떤 사람은 또 이래. 아니 목사님, 기침도 귀신입니까? 그래요. 기침 감기하는 것도 И 귀신이라고. некоторые говорят: ой, пастор, тогда что, и кашель это тоже бесы приносят? 나는 기침을 귀신이라고 얘기한 적이 없어요. Я не говорю, что кашель это бесы. 이 균을 누가 몰고 들어왔느냐는 거죠. Важно, кто принес этот вирус. 이게 귀신이 몰고 들어왔다는 거죠. Это бесы приносят их. 또 한 군데 봅시다. Давайте еще одно место 마가복음 откроем. 9장 Марка 9 глава, 25절 26절. 25 стих. 예수께서 무리에 달려 모이는 것을 보시고 그 더러운 귀신을 꾸짖어 가라사대 벙어리 되고 귀먹은 귀신아. 잠깐요. 벙어리 되고 귀먹은 뭐라고 그랬죠? 귀신아 그랬죠. Иисус, видя, что сбегается народ, запретил духу нечистому, сказав ему: 밑에 읽어주세요. дух немой и глухой. 내가 내게 명하노니 그 아이에게서 나오고 다시 들어가지 말라 하시매 Я повелеваю тебе, выйди из него и впредь не входи в него. 귀신이 소리 지르며 아이로 심히 격려를 일으키게 하고 나가니 그 아이가 죽은 것 같이 되어 많은 사람이 말하기를 죽었다 하나. 그런데 고침을 받았죠. 여러분들 우리 김계와 권사님 귀가 한쪽 완전히 안 들렸다고 그랬잖아요. И вот сегодня наша старица, она свидетельствовала, что у нее 한쪽은 반이 들렸는데 не было слуха, да? Она потеряла слух на одно ухо. 내가 기도한 거는 다른 기도한 거 아닙니다. Я не молюсь ни о чем другом. 제가 이제 상대방이 인격이 있기 때문에 항상 제가 이렇게 얘기합니다. И так как вот человек, который стоит передо мной, это личность, я всегда говорю: 이 더러운 귀신아, я повелеваю, когда обращаюсь, и 하나님의 изгоняю. 귀한 딸에게서 떠나가라 내 그래. Я обращаюсь к бесам и изгоняю из драгоценных 왜냐하면 детей чад 상대방이 Божьих. 그럼 내가 귀신이라는 얘기인가 이렇게 생각하기 때문에 Но люди могут еще подумать, что пастор смотрит на меня как на беса. 여러분의 영혼은 하나님의 귀한 영혼입니다. Нет,
Ваш дух – это драгоценный дух. 여러분의 육체를 그렇게 멀게 했던 그 악한 놈들이 하는 짓이죠. Я говорю и обращаюсь к тем, которые приносят эти болезни. 어떤 사람은 이렇게 합니다. 목사님인데 어떻게 귀신이 오느냐고. И они говорят, а как же тогда могут приходить эти бесы? 어떻게 보면 여기에서 공격을 제일 많이 받는 사람이 목사입니다. Могут ли бесы атаковать пастора? Но из среди всех присутствующих больше всего атак получают 그래서 пастора. 어떤 데는요, 토요일 날 저는 웬만한 전화를 급한 전화 아니면 안 받으려고 그래요. И поэтому по возможности вот в субботу перед воскресеньем 어떻게 해서라도 я не 사람들을 принимаю даже 피곤하게 никаких 만들고 звонков. 전화해서 설교 못하게 만들고 막 그러거든요. Почему? Потому что я готовлюсь к проповеди, но бесы любыми способами, там через звонки, 우리 еще 김기아 через что-то, 권사님의 그 мешает 귀를 этому. 누가 했느냐? Кто сделал так со слухом нашей 어떤 사람은 старицы? 하나님이 또 그렇게 주셨다고 또 그렇게 얘기를 해요. И некоторые говорят, что это Бог так сделал. 그러면 하나님이 병 주고 약 주는 분입니까? Тогда Бог дает болезни и сам же от них лечит. 우리가 인생을 살아가면서 나도 모르게 공격을 받은 거죠. Мы живем здесь, и мы даже не замечаем, когда порой 근데 нас 우리- начинают атаковать. 제가 김기아 할머님 연세가 많으신데 И сегодня вот у нее уже такой 난 возраст 저분이 преклонный. 귀가 아픈지 그것도 몰랐어요. Я не знал, что у нее такие проблемы со 근데 слухом. 하나님은 아시잖아요. Но Бог знает. 근데 한 가지 특징이 있었습니다. 이번에 우리 김기아 권사님이 Но вот была одна вот особенность у нас. 그 빌딩이 엘리베이터가 없습니다. В этом здании, где мы проводим трейсдиас, нет 그런데도 лифта. 열정을 들여서 참여하려고 올라가시더라고. 올라가서 할 일 다 하고 또 내려오시고 И вот она все эти дни, она с трудом, но она 예배 ходила 참석해서 по этой 박수 치고 лестнице 다른 사람보다 더 туда-сюда. 밝게 하시더라고. И она такая была активная, активнее, чем кто бы там ни был. 근데 거기에 악한 놈들이 그걸 몰고 와가지고 이게 완전히 이렇게 못 듣게 하다가 그냥 떠나가는 겁니다, 그냥. И вот те бесы, которые до сих пор мешали ей, чтобы преграждали, чтобы она не слышала этого, они убежали. 제가 오늘 아침에 운전을 하고 오는데 내나가 전화가 왔어요. И сегодня я вот за рулем, и вот 목사님 목소리 들어보면 이게 좋은 소식인가 나쁜 소식인가 나도 이제 알아. но мне достаточно услышать просто только голос, и я знаю, а хорошие будут говорить или о 목사님한테 плохом. 얘기할 게 있대. 빨리 얘기해라, 빨리. И она говорит мне, пастор, мне надо вам что-то 좋은 сказать. 소식입니다. 그러는 И 무슨 я говорю, 소식이야? быстрее говори. Она говорит, 김기아 хорошая 할머니가 весть. 귀를 떠졌다는 거예요. Она говорит, что слух 그 우리 появился. 이양순 проявился. 권사님 어머니고 다 같이 있었는데 내가 뭐라고 얘기한 И 줄 мы 아세요? вместе вот 내가 со 보니까 старицей 그 Янсон. 권사님은 뜨고도 남겠더라. 내가 그랬어요. И я говорила, что она еще лучше будет слышать. 그건 누가 하신 거죠? И кто это сделал? 하나님이 하셨잖아요. Это сделал Бог. 그게 영적으로 눈이 떠인 사람입니다. Это потому, что человек с открытыми духовными глазами. 아침에 얼마나 기쁨이 있는지 모르겠어요. Я не знаю, меня так переполняла радость. сегодня 토요일부터 утром. 주일까지 나쁜 뉴스는 나한테 전화하지 마세요. И поэтому с субботы на воскресенье не доносите до меня плохие новости. 정말 감사죠. 예. Мы так благодарны Богу. 여러분들은 다 영적으로 눈이 떠인 사람입니다. 예. Поэтому вы все люди, 우리는 имеющие духовные 육신의 눈도 глаза. 가지고 있지만 영적 세계를 눈을 떠야 돼요. Несмотря на то, что мы каждый из вас имеем плотские Аминь. глаза, мы должны иметь также и 자, духовные. 우리 다 일어나세요. Давайте все вместе поднимемся. 우리 찬송 한번 하고 감사하고 기도하고 헤어지도록 합시다. Прославим, помолимся и разойдемся. 윤 집사님 이거 좀 켜주세요. 네. 자, 이거 좀 내려주세요. 여기서. 아까 주님은 높고 위기도 하시면 1절만 부르고 우리 기도하고. 네, 잠시 우리 장로님들 좀 남아주세요. Пресвитеры, останьтесь ненадолго после служения. 하나님 지으신 모든 세계 내 마음속에 그리워볼 때 하늘의 별 울려 퍼지는 내 손 주님의 보석 우주의 찬美주님의 높고 위대하심을
우리 박 집사님 저 안경 쓰고 있는 저분 남편이 저한테 왔었습니다. 통역에. И когда мы были на Трес-Диасе, подошел супруг 박 집사님. Пак Светланы, Пак Чунги. 네. 이명이 들린다고 그랬어요. И он говорил, что у него был шум в ушах. 그리고 안수 받고 이명이 날아갔어요. И после того, как он получил молитву с возложением, шум исчез. 근데 저녁에 올라가니까 또 그렇더래요. А вечером он вернулся в комнату, и снова шум 근데 появился. 아침에 제 옆으로 왔습니다. И утром он пришел в Рой-Рум и встал рядом с пастором. 안녕하세요. 그러니까 И 예 그랬어요. он поздоровался. 근데 마지막 갈 때 부인하고 저한테 같이 가까이 왔어요. И потом он подошел уже вместе с супругой. 목사님 이상합니다. И 그래요. он говорит: пастор, что-то 뭐가 странное. 이상하냐고 내가 И я 그랬어요. спросил, что случилось? 이명이 들리다가 목사님 눈만 보면 없어진다는. Он сказал: у меня снова появился шум, но я как только увидел я сегодня утром пастора, шум опять исчез. 악한 것들이 움직이는 거죠. Почему? Потому что мы говорим, что 그런 분은 эти 말씀을 злые 듣고 духи, они 기도하면 двигаются. 그것 많은 겁니다. Они слышат слово, и они 굉장히 убегают. 오래됐다고 그래요. И он очень долгое время страдал от этого. 우리는 자꾸 영적으로 더 나가고 И 더 поэтому 나가고 мы 해야 должны в 됩니다. духовном плане выходить, 오늘 시간 우리 기도할 продвигаться 때 все дальше и дальше. 1분 вперед. 동안만 기도합시다. 1 минуту 하나님 помолимся. 나에게 능력을 달라고, Просите, чтобы Бог дал вам силу, 권능을 달라고 чтобы 기도하세요. Он дал нам власть, 영감을 달라고 чтобы Он 기도하세요. дал вам 하나님 더 신령한 눈이 뜨이게 해달라고 духовное 기도하세요. водительство, чтобы 다 открылись 같이 ваши духовные 다 같이 глаза. 주 예수 세 번 합시다. Трижды возовем Господь Иисус и будем 주 молиться. 예수여, 주 예수여, 주 예수여. 사랑원이가 분사하시고 자비로우신 아버지 하나님 늘 감사합니다. 아버지 오늘도 저희들에게 놀라운 은총과 권능을 베풀어 주심을 감사합니다. 아버지 저희들에게 신령한 눈이 뜨게 하여 주시옵소서. 신령한 눈이 뜨게 하여 주시옵길 간절히 바랍니다. 영적 부위를 주시옵길 간절히 바랍니다. 영적 부위를 주시옵소서. 영적 부위를 주시옵소서. 영감을 주시옵소서. 영감을 주시옵소서. 영적 부위를 주시옵길 간절히 바라고 합니다. 주여 성령으로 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 역사하여 주시옵소서. 영적 부위를 주시옵소서. 영감을 주시옵소서. 능력 주시옵소서. 영감이 충만하게 하여 주시옵길 간절히 바랍니다. 영감을 주시옵소서. 영적 부위를 주시옵길 간절히 바라고 합니다. 하나님 은혜가 넘치하여 주시옵길 간절히 바라고 합니다. 하나님 아버지 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 이번에 3박 4일 동안 큰 은혜를 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты излил на нас такую огромную благодать все эти 3 또 дня. 영적 눈을 뜰 수 있도록 도와주심을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты помог нам открыть духовные глаза. 이번에 참여했던 분들 또 온 교인들, 캔디데이트들 다 영감 충만하게 허락해 주시고 Господь, благодарим Тебя за то, что Ты излил нам свое духовное водительство на всех, кто присутствовал. 성령 충만함이 지속될 수 있도록 도와주시며 Помоги нам, чтобы не прекращалось водительство Духа Святого. 병든 자들 완전히 자유케 해 주시옵소서. Господь, полностью освободи больных. 영적인 от болезней. 신령한 눈이 떠여가지고 Господь, благослови, чтобы открылись духовные глаза. 날마다 영적 싸움에서 승리하게 하여 주시고 Господь, помоги каждый день побеждать в духовной борьбе. 임마누엘 교회는 더욱더 이 туристи아스가 발전해서 많은 영혼들을 구원하는데 사용되게 해 주시옵소서. Господь, используй церковь Иммануил в деле Трес-Диаса, чтобы мы могли спасать еще больше душ. 이 시간 예수의 이름으로 명하노니 И в этот час я повелеваю именем 악한 Иисуса. 놈들은 다 떠나갈지어다. Грязные бесы вон. 모든 질병은 다 떠나갈지어다. Вон всякие болезни. 성령을 물붓듯 부어주시옵소서. Господь, излей Духа Святого. 예수의 이름으로 Во 기도합나이다. имя Иисуса молимся. 아멘. 다 같이 주기도합시다. Закончим молитвы Господни. 하늘에 계신 Отче наш, 우리 아버지 сущий на 이름이 небесах, 거룩히 да 여김을 светится 받으시오. имя Твое, 나라의 да придет 마옵시며 Царствие Твое, 뜻이 하늘에서 да будет 이루어진 것 воля 같이 Твоя и на 땅에서도 земле, как на 이루어지니 небе. 오늘날 Хлеб 우리에게 наш 용할 насущный 양식을 дай нам на 주옵시고 сей день. 우리가 И 우리에게 прости нам 죄지은 долги 자를 наши, 사하여 준 как 것 мы 같이 прощаем 우리 должникам 죄를 нашим. 사하여 주옵시고 И не 우리를 веди нас в 시험에 들게 하지 искушение, 마옵시며 но избавь 다만 нас 악에서 от лукавого. 구원하옵소서. Ибо 나라와 Твое есть 근세와 царство, 영광이 и 아버지께 сила, и 영원히 слава 싸움나이다. вовеки. 아멘. 주님 앞에 영광이 박수를 Прославим 드립니다. Господа. 우리 이태우 씨는 나오고
우리 이말머니 나오고 김계와 권사님 다시 한번 나오세요. 그리고 기도받을 분 빅터 나오세요. 빅터 나오고 네 나오고 장로님들 우리 저 4층에 가주시면 제가 바로 올라가겠습니다. 기도해드리고 올라갈게요. 네 기도합시다.